Bonjour. 1. Les causes du ronflement fréquentes. Plusieurs facteurs peuvent favoriser le ronflement. La position de sommeil. Dormir sur le dos entraîne la langue vers l'arrière, ce qui bloque le passage de l'air. L'hygiène de vie. La consommation d'alcool le soir, qui relâche les muscles, le tabac ou le surpoids. L'anatomie. Un voile du palais épais, des amygdales volumineuses ou une cloison nasale déviée. La congestion. Les allergies ou un rhume forcent à respirer par la bouche. 2 solutions simples à essayer. Si le ronflement est léger, ces changements peuvent faire une grande différence. Dormir sur le côté,